Tapos tatlo na lang silang aso. Kasi si Bracky wala na. Ayan, yun lang yung ulam nila ngayong gabi. Ay, Kriki, di mo pala ubos. Kriki! Gutom na sila lahat. Ito pa yung mingkay namin. Ay, si Masong. Nakain siya. Tsaka ito yung little one, kitten. And then, nandun pa yung iba. Bigyan ko muna sila. Ayan, tapos nang kumain yung isa. Andun siya. Ah, si Yori. Asan yung isang isa? Ay, ito. Baba, baba. Baba, baba, baba. Ah. Come. Yori. Yours off. Your. Ikaw. Stick. Ah, ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Ming. Ali. Ming. Ayan, tapos na. Busin mo yun sa'yo doon.